Ҫуллахи тапхӑрта ачасен уйрӑмах пушӑ вӑхӑт нумай. Хӑшӗ-пӗри ҫул ҫӳреве тухать, хула ачисем лагерьте е ялта канаҫҫӗ. Хӑйсем тӗллӗн кӑштах укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илес, ашшӗ-амӑшне пулӑшас текенсем те сахал мар. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет теҫҫӗ халӑхра. Шкул ачисене ӗҫе явӑҫтарни харпӑр хӑй тӗллӗн пулма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, анлӑ пурнӑҫӑн сукмакне пуҫлама, унпа утма хӑнӑхтарать. Хула кунӗ ҫывхарнӑ май шкул ачисем хулана илем кӳртес ӗҫре хастар хутшӑнаҫҫӗ. Клумбӑсенче чечексем лартаҫҫӗ, вӗсене тирпейлесе, тасатса тӑраҫҫӗ. Паянхи куна илес пулсассӑн «Зеленстрой» компанире 20 ытла ҫул ҫитмен ача вӑй хурать. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасем кану тапхӑрне усӑллӑ ирттермелле паллах. Чӑваш Енӗн ҫакна пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ те ачасене ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Паянхи куна илес пулсассӑн ҫуллахи тапхӑрта 1300 ачана ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Эллара промышленноҫ тракторӗсен завочӗ, агрегат завочӗ, электроаппарат завочӗ, Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳ, Текстильмаш, Водоканал, Зеленстрой. Ытларах ҫак организацисем ачасене ӗҫе илме кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн 18 ҫула ҫитмен ачасен йывӑр ӗҫсене пурнӑҫлама юрамасть. Командировкӑсене яни те саккуна пӑсни пулӗ. Ачасене сывлӑха сиен кӳрекен ӗҫсене явӑҫтарма юрамасть. 14, 16 ҫултисен кунне 5 сехетрен ытла ӗҫлемелле мар. 16, 18 ҫулхисен 7 сехет таран. Ӗҫе вырнаҫни хушма тупӑш илме ҫеҫ мар, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме, ҫӗнӗ юлташсемпе паллашма та май парать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Степан Гурьянов.